Pepa i George su danas jako uzbuđeni, jer vani pada snijeg. Mama, možemo li se ići igrati na snijegu? Da, ali je jako hladno vani, pa se morate toplo obući. Hurra! I ne zaboravite staviti kapu i šal i rukavice. Jako je hladno vani. Pepa i George moraju staviti svoje kape, šalove i rukavice. Hajde, George! Pepa i George rade otiske svojih stopala u snijegu. Ajoj. To nije smiješno. George, idemo se grudati. Pepa je napravila grudu od snijega. Pepa i George su se dobro zabavljali. George, vrati se ti mali praščiću. Ajoj, možda je ova igra postala malo previše gruba. Oprosti, George. George, hajdemo napraviti Snjegovića. Pepa i George izrađuju Snjegovića. Najprije rade tijelo. George, ovo je Snjegovićevo tijelo. Sada rade Snjegoviću glavu. Sada trebamo napraviti ruke i oči i usta. George je našao neki štab za Snjegovićeve ruke. Pepa je našla kamen za oči i usta. Ovo je njegovo lice. Sada Snjegović treba nos. Pepa je našla mrkvu da napravi Snjegoviću nos. Snjegović izgleda jako sretan, ali možda mu je malo hladno. Snjegović treba neku odjeću da ga grije. George je našao odjeću za Snjegovića koja će ga lijepo grijati. Snjegović ima sada lijepu kapu, šal i rukavice. Mama, tata, dođite pogledati. Mama je obukla svoju kapu, šal i rukavice. To je najljepši Snjegović kojega sam ikada vidjela. Brrr. Tata izgleda skroz promrznuto. On nema na sebi ni kapu, ni šal, ni rukavice. Tata, zašto ti ne nosiš svoju kapu, šal i rukavice? Ne znam gdje su. Ne mogu ih nigdje naći. Mislim da ja znam gdje su tatina kapa, šal i rukavice. Tatina kapa, šal i rukavice su na Snjegoviću. O!